Zakat fitrah deungon uang. Nyoe lam mazhab geutanyoe Syafi'i, boh zakat fitrah ngon peue makanan pokok nyang tapajoh. Tapajoh makanan pokok jagong, ka keuh ngon jagong taboh fitrah. Tapajoh gandom, ngon gandom taboh fitrah. Tapajoh breueh, ngon breueh taboh fitrah. Cuman dudoe akhir-akhir nyoe na sebahagian ulama-ulama dudoe, ulama-ulama kontemporer nyang geupeugah leubeh maslahah taboh ngon péng. Meunyoe dalam mazhab Syafi'i, hana sah boh ngon péng, karena hana manusia nyang hana makanan pokok. Beda ngon mazhab dalam mazhab Abu Hanifah. Lam mazhab Abu Hanifah geubatasi benda nyang keu taboh fitrah peuet macam sagai. Kurma, anggor, gandom dan tangla atau syair. Hana mandum nanggroe na ata nyan, maka jeuet boh ngon kimat, ngon harga. Dan 1 sa' dalam mazhab Abu Hanifah pun leubeh kureueng sekitar 3,8 kilo ukuran meunyoe ngon timbangan tanyoe. Tapi meunyoe 1 sa' dalam mazhab Syafi'i, nyan berkisar antara 2 kilo 8 on sampai 3 kilo 1 sa'. Wajéb fitrah ateueh per jiwa 1 sa'. 1 sa' nyan ukuran takaran masa Nabi. Inoe nanggroe Arab sendiri hana ipakèk lé sa', ka ipakèk kilo mandum. Jadi 1 sa' nyan meunyoe tapuwoe keu kilogram padum idong. Nyan na berbeda-beda pandangan ulama. Na sebahagian nyang peugah 2,7, na nyang peugah 2,6, na nyang peugah 2,8, na nyang peugah 3 kilo. Meunyoe lôn pribadi lôn cok paleng le, karena untuk tak ihtiyat. Karena na lôn kalon replika sa' masa Nabi di kalangan para habaib, para ulama-ulama zuriat daripada Nabi, watèe tapuwoe ngon kilogram, sekitar 3 kilo idong. Jadi untuk leubeh ihtiyat, mangat pasti-pasti fitrah nyan taboh 3 kilo. Inoe masalah fitrah ngon péng nyan memang masalah nyang timoh kontroversi di kalangan para ulama inoe. Meunyoe meunurot versi kamoe dayah, nyan teutap bayeue fitrah ngon kut. Oh, meuseu na sebahagian masyarakat hana yakin keu Teungku. Inoe na ustaz nyang populer, contoh lagèe Ustaz Somad. Ustaz Somad mantong, lôn deungoe ngon punyueng watèe di Malaysia na ureueng tanyong kiban boh zakeuet fitrah, peue ngon péng, peue ngon breueh. Geujaweueb, gurèe lôn di Mesir geupeugah leubeh maslahah ngon péng. Tapi lôn dari jameun kon hantom pernah lôn boh ngon péng, karena lôn mazhab Syafi'i. Jadi meunyoe gobnyan mantong nyang ka geujak beuet luwa nanggroe keudeh hana geuikot gurèe nyang peugah boh ngon péng, teutap geuboh ngon breueh. Walaupun na nyang teupeungaroh geumeucéh ngon péng. Jadi tapeubuet amal ibadat nyoe beuleuh tapeubuet bèk wéh-wéh. Bèk lheueh tapeubuet tabayeue ngon péng, ban tajak bak sidroe teungku tak meurunoe raya ka geupeugah hanjeuet, meutingat-ingat lé teuk. Ha, jadi meunyoe taboh ngon breueh, adak ureueng peugah jeuet peuteubiet ngon péng, sah cit. Su ureueng nyang peugah peuteubiet ngon péng. Ilôn ka lôn boh ngon breueh pakri ka ngon péng. Han geuteubiet peugah na sah. Tapi nyoe tapeuteubiet zakeuet fitrah ngon péng, meunyoe bak ureueng nyang peugah beu ngon breueh, nyan geuteubiet keu hana sah zakeuet fitrah droen, karena kon ngon breueh. Jadi, bèk gèt dalam amal nyoe tamita nyang beuaman lah tanyoe, bèk sampai membuat até wiswas.